Hello, aro sob manu ke swagat kuri ase News Now te. Ami Imli Slimchan ase, aro apni khan sai ase News Now. Etia headlines janai dibo. Advisor for Tourism, Art and Culture, Government of Nagaland, H Khehovi Yepthomi pra October 11 te Wander Beyond Boundaries Second Extreme Terrain Expedition ke flag off kuri dishe. Nagaland Pradesh Congress Committee pra Pradesh te bijli thik nadia karan state sorkar opor khushi napa janaishe. Rising People's Party pra Monday te koishe State Tribal Affairs Department pra yojana laga kam kuri bole hukum itia tak bi dia nai. RPP yojana khan opor suku rakhibo koishe. Victory Flame to Tuesday pochor 6 baji te 18 cyclist pra loi kena Classic Island Kohima pra rally shuru hoishe. Itu rally te cyclist khan Peiza Bosti tak jaishe aro wapas ahi kena Assam Rifles Kohima Battalion camp te samat hoishe. Nagaland Sorkar Home Department pra September 7 te DC Office Dimapur to Chumukedima Complex te shift kuribole laga hukum dia to hatai dishe. Itu khobor to October 11, 2021 te janai dishe. Aro itia details. Advisor for Tourism, Art and Culture, Government of Nagaland, H Khehovi Yepthomi pra October 11 te Wander Beyond Boundaries, WBB, Second Extreme Terrain Expedition ke flag off kuri dishe Knighthood Resort, 7th Mile, Chumukedima, Dimapur te. WBB ke Nagaland Tourism pra support kuri kena dui bar Extreme Terrain Expedition Pradesh laga remote jaga khan te October 11 pra shuru kuri kena October 22 tak thakibole ase. Itu expedition te atta tire rakha 4x4 modified kuri kena thaka gari cholabo. Expedition to Dimapur laga rasta pra shuru kuri kena Kohima ja rasta, Niuland aro Zadima par kuribo. Itu piche te Lake Shilloi par kuri kena Kiphire, Tuensang aro Mon jabo. Itu expedition ke Nidhi Salgame aro Colonel Seti Malik pra lead kuri ase. Expedition te global travelers aro off-road drivers India pura pra ahi kena ase. Bangalore laga adventure, photo aro video professional Sandesh Ravi Kumar pra pura expedition ke photographs aro videos te document kuribo. Actually, I was in the government job, and then I was actually dealing with the village level, I mean, like, down the drain area. I was working in RD department. I was with the people, and I joined politics just to, you know, like, promote and have more connection with the people and give my service for the people in the rural area, actually. Yeah. So, sir, Yeah. So, is there any future plans to promote tourism in Nagaland? Yeah, definitely. Tourism is a blessed place. It's a potential for the tourism, but we could not explore much. So we are trying to, you know, like, showcase our interiors, Nagaland, so that people can come and visit the places, and then, you know, we can become a tourist hotspot in Nagaland. Sir, last year, due to the pandemic, the Hornbill Festival couldn't be held. So how about this year? Last year we could not celebrate because of this pandemic, but this year we are planning to have Hornbill Festival. We are mentally prepared, and all the arrangement is going on. So the celebration will be with full SOP. So we are expecting many people from outside as well. Yeah, we'll have to, Naga people has to build a positivity, not always, you know, like, blaming each other, but it's good if we can build the positivity, and then instead of blaming each other, if we ourselves involve in all the, you know, activities to promote each other, I think we will become the one of the best place in the world, actually. Rising People Party pra Monday te koishe State Tribal Affairs Department pra scheme laga kam kuribole hukum etia tak bi dia nai. Hoile bi RPP pra koishe itu opor te verify kuribo aro scheme laga kam kura sabo koi kena janaishe. RPP pra aro koishe Pradesh laga 32 schemes te 22 schemes to Dimapur, Kohima aro Mokokchung te ase. Kiphire, Zunheboto, Phek aro Wokha te ekta ekta ase. Hoile bi Noklak aro Peren te to nai koi kena mon dukh laga kotha janaishe. October 11 te Pradesh Sorkar pra September 7 te DC office Dimapur pra shift kuribole laga hukum di kena thaka ke hatai dishe. Jankari hisab Home Department pra October 11 te ekta notification issue kura te Principal Secretary Home Abhijit Sinha pra September 7, 2021 laga hukum ke immediate effect te hatai dia likhi kena thakishe. Sinha koishe itu faisla to October 6, 2021 te aha chiti opor loishe. Itu hukum opor Sinha pra DC Dimapur ke jaldi action lobole koishe. Itu hukum to Monday te ekta meeting Deputy Chief Minister Y Patton aro CSOS Core Committee khan majote Police House Chumukedima te lua pichete ahishe. Patton pra media laga samne te koishe meeting to bhal pra loishe aro September 7 notification te aha hukum ke hatai dishe. Tai janaishe DC office ke shift kuribole opor faisla lobole hold te rakhi kena thakishe. Aro itu nishina hukum eku bi issue kura nai, kuri kena thaka nai. Patton aro bi janaishe cabinet faisla lobo ADC, EAC aro sub treasury offices new DC office complex Chumukedima te banabole. Ekta mon chinta hadsa te manu ekjon pra rati te Black Labrador ke bonduk mari di kena uthai loi jaise. Itu hadsa to phochor 4:50 te Lire Church osor National Highway te hoise. Hadsa laga footage to saile manu to black color Maruti Alto te ahi kena kuta ke guli mari dishe. Aro lash to gari te hali kena loi jaise. Footage te dikhi pa nishina galatkaar to sharab khai kena bhal pra bera bole nohoile bi khara kuri bole diktar samna kuri thakishe. Itu hadsa opor aru bi jankari bisari ase. Kohima te Tuesday phochor 6 baji pra loi kena Swarnim Vijay Mashal Victory Flame to 18 cyclist pra loi kena Classic Island Kohima pra rally shuru hoise. Itu rally te cyclist khan Peiza Bosti tak jaise aro wapas Assam Rifles Kohima Battalion camp te ahi kena samat hoise. Sob 18 cyclist khan certificate dishe. Victory Flame to India pra 1971 Indo-Pak war te itihasik jeet hasil kura laga opor yaad kuri kena mani jai ase. Victory Flame to ithia pura Bharat desh te birai ase. Welcome to NLTV. Aji NLTV tang yate Kohima Town Classic Island te aina ase. Yate aina thaka toh day 2. Etu Assam Rifle khan 50 years Golden Jubilee celebrate kura toh tahan la Victory Flame toh aji day 2 la te ase. Aji toh morning te 6 AM te cycling khan yate Classic Island la shuru hoina tahan jawole ase. Etu Pheja village te. Tate la jaina aro wapas aina etu Assam Rifle helipad ground te ahibo. Tu etu aina tahan tate la etu rally toh celebrate kuribole ase. Etu toh competition nohoi, etu toh ini cycling khan te bi rally participate kuribole. Etu pra ahibi ami khan ending point te bi jaina log kuribo. Ami ase reporter Rabin Hongobong aro ami la camera person KV Metha, NLTV sai thakibi. All Nagaland Government Drivers Association Office Kohima pra janaise, association laga first exclusive meeting to 23rd October 2021 te thakibo. Meeting to ANGDA Office Conference Hall pra 2 baji sham te thakibo. Association pra sob affiliated units, vehicles inspector, head drivers aro executives khan ke meeting te shamil thakibole janaise. Nagaland Pradesh Congress Committee pra Pradesh te bijli thik nadia opor khushi napa janaise. Press release te NPCC laga president koise, Pradesh laga sorkar to power supply opor mon nade, aro janta khan para hi dukh pai ase. Hospitals, hotels aro ghor te thakia khan nijor ke modot kuribole karone generators, inverters aro solar power cholabole olai. NPCC aro koise Pradesh laga power supply to hawa olop urile nohoile bi pani olop girile bijli jai jai. Pradesh te bishi bijli sabole karone desh sorkar pra rupees 78 crore sanction kurise, kintu corruption aro extortions laga karan Pradesh te age na jai. NPCC aro koise State Power Department opor bishwas ase aro milai kena safalta anibole janaise. Pradesh te tinta district, Tuensang, Kiphire aro Noklak, diesel laga dam rupees 98 litre pra bikai ase koi kena Monday te Indian Oil Corporation outlets te ulai dishe. Pradesh laga capital Kohima te rupees 96.12 litre pra bikai ase. Bishi wala to Tuensang ase, rupees 98.32 litre. Kiphire te rupees 98.29 aro rupees 98.24 Noklak te. Tuensang, Kiphire aro Noklak te petrol laga dam to rupees 100 per litre ponjishe koi kena jani paishe. East Gate Hotel Kohima te 11th October te ekta press conference te Film Association Nagaland pra online short film competition organize kuribole ase. Etu competition to Department of Information and Public Relations aro Task Force for Music and Arts, TAFMA, logote mili kena rakhibo. Competition to The New Normal laga topic te thakibo. Aro General Secretary FAN Yapang Naru pra koishe, etu short film to sob manu hissa lobo paribo. Tai khan The New Normal laga theme to kile rakhishe koile, COVID-19 hua pichete manu khan laga jivan te ki alag hoishe aro notun badlav aha karan ase koishe. Association pra competition laga result to Hornbill Festival te Nagaland Film Festival 2021 lua samay janabo koishe. President FAN Kivini Shohe pra bi koishe, etu competition rakhia to chokra aro chokri khan ke hosla dibole aro bhal content banabole ayojon kuri ase. Aro tai khan laga kisa khan film banai kena kobole karne ase koishe. Department of Information and Public Relation Nodal Department for Films in Nagaland Joint Director Asang Laim Song pra bi tai khan laga department pra Nagaland ke films khan laga kam bi barabole bishi mon di ase. Aro pandemic to bhal hoi jaile Nagaland Film Festival laga third edition to lobo koishe. Prime Minister Narendra Modi laga office to aji coal supply situation to review kuribole ase. Itu meeting lua laga karan to bijli crisis bishi pradesh te jua nimite ase koi kena jani paise. Monday te Home Minister Amit Shah pra Coal and Power Ministries laga in charge Pralhad Joshi aro RK Singh logote log kuri kena inadequate coal supply opor te batchit kuribole ase. Bijli bishi kata kati kura nimite kishim kishim pradesh khan pra Prime Minister ke chinta janaise. Hoilebi pradesh te bishi chinta hua nimite central pra public khan laga mon shanti rakhibo nimite tai khan pra koise power plant cholabo nimite coal stock tai khan pra dibo. Hoilebi Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal kowa to itu to pura desh karne khatarnak hobo koise. Union Power Minister RK Singh pra kowa to coal nimite misa misi chinta kuri ase. Kintu chinta laga kotha nohoi, tai khan logote sufficient power ase. Aro tai khan itu joldi ahibole laga din te bhal kuri dibo koi kena janaise. Assam laga pradesh te Atawala Medical College approve kurishe koi kena jani paishe. Itu notun medical college to Lakhimpur town te ase aro itu National Medical Commission pra approve kuria opor te classes khan shuru kuribole janai dishe. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra tai laga social media account Twitter te koishe, itu notun medical college karan Assam laga MBBS seat to 1100 te uthishe. Central Reserve Police Force laga Head Constable Vakil Singh ke Constable Aman Kumar pra banduk pra hamla kurishe South West Delhi te. Hamla kura laga karan to ekta chotu behes karone thakishe. Senior Police Official Esha Pandey pra koishe itu hadsa hua laga khobor to Batra Hospital pra paishe Monday 7 baji hoi kena 20 minute sham te. Vakil Singh itia ilaj kuri ase aro tai police itu opor hamla kadam uthabo koi kena janai dishe. Delhi Commission for Protection of Child Rights pra Monday te Delhi laga Lieutenant Governor Anil Baijal ke bacha khan karone ek hapta te dui din aro Anganwadi khan karone ek hapta te ek bar school lobole chithi likhi kena binti kurishe. DCPCR koishe, tai khan pra bishi complaint huni kena ahi ase bacha khan opor aro Delhi sheher te 4 million bacha khan dukh sukh te thaka complaint paishe. Commission pra chithi te janaishe, COVID-19 bimar philai kena ja pra schools khan bishi deri nakhuli kena thaka karan bacha khan nuksan hoi kena shikibole para nai. Online classes ke in person sessions loa karan shikibole bishi para nai koi kena commission likhishe. Aro UNICEF laga quote ekta chulai kena one third parents khan nijor laga bacha aro social aro emotional health biya hui ja reports ase koi kena likhishe. Prime Minister Narendra Modi Tuesday te G20 Extraordinary Leaders Summit Afghanistan te virtually hissa lobo. Summit te jang jua desh aro atangwadi laga khilaf keneka fight kuribo, itu laga mamla opor te batchit kuribole ase. Itu summit to Italy pra rakhi ase. Meeting laga agenda to Afghanistan te chuli thaka atangwadi laga hamla, aam aadmi laga dukh sukh, migration, human rights aro tai khan laga security laga opor te hal anibole karone ase. Italy laga Prime Minister Mario Draghi pra Russian President Vladimir Putin aro Chinese President Xi Jinping logote Afghanistan laga mamla te hal ulabo karone batchit kurishe. Bharatiya Janata Party pra Monday te ekta meeting patishe, ahi thaka 2020 Uttar Pradesh Assembly elections karone. Itu meeting to party laga central leaders pra state unit khan logote patishe. BJP Chief JP Nadda bi itu meeting te shamil thakishe aro party General Secretary BL Santosh, Uttar Pradesh in charge Radha Mohan Singh, State Chief Swatantra Dev Singh aro Uttar Pradesh election in charge Dharmendra Pradhan bi shamil thakishe. Meeting te party laga election agenda laga opor te batchit kurishe. State unit ke janta logote bhal sandesh loi kena jabi koi kena kotha patishe. Aro sorkar pra welfare schemes churu kura to voters khan ke janabo lagibo koishe. Desh te ek mahina karone Clean India Initiative chuli thaka samay Union Minister Anurag Thakur pra Tuesday te Hanuman Stambh, Delhi te ekta cleanliness drive rakhishe. Union Minister pra koishe, October 1 pra 31 tak Youth Affairs and Sports Ministry pra 75 lakh kilograms plastic aro japra jama kuribole initiative loi kena ase. Tai kowa to desh pra 75th years independence laga khushi manai thakia samay desh ke sapa aro sundur banabo lagibo. Sob manu letra aro japra dustbin te phikaile to eneka cleanliness drive nathakibole thakishe. Tai itu bi janaishe, program to 6 lakh bosti aro 744 districts te chuli ase. आज़ादी के 75 वर्ष पूरा देश मना रहा है और एक संकल्प देश को लेना है कि हम महात्मा गांधी जी का सपना पूरा करेंगे, जिस मुहिम को आदरणीय मोदी जी ने गति दी है, स्वच्छ भारत अभियान। और युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय ने पूरे देश भर में 1 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक 75 लाख kilo plastic waste को इकट्ठा करने का संकल्प लिया है। देश के कोने-कोने में, हर गली गांव में हम लोग कूड़ा इकट्ठा करके उसको स्वच्छ रखने का काम कर रहे हैं। और मैं कहना चाहता हूं, जो लोग चिप्स खाते हैं, चॉकलेट खाते हैं, टॉफी खाते हैं, पानी को प्लास्टिक की बोतल से पीते हैं, सड़कों पर इसको ना फेंकें। भारत आज़ादी के 75 वर्ष मना रहा है और हर भारतीय को ये संकल्प लेना है कि हमें अपने भारत को स्वच्छ और सुंदर बनाना है। वो लोग जो चॉकलेट, टॉफी, पानी पीना, ये सब करके अपने प्लास्टिक के रैपर और प्लास्टिक की बोतलें सड़कों पर फेंक देते हैं, ये जगह-जगह धरती को, मिट्टी को भी नष्ट करने का काम करते हैं और गंदगी भी फैलाते हैं। मेरा अनुरोध रहेगा कि आप भी अपने गली, मोहल्ले, गांव और शहर को, सबको साफ रखिए। आज़ादी के 75 वर्ष में ऐसा संकल्प लीजिए कि हम अपने बच्चों से बुजुर्गों तक सबको ये प्रेरित करें कि कोई भी सड़क पर कुछ नहीं फेंकेगा, कूड़ेदान का अपने भारत को स्वच्छ और सुंदर बनाने की आजादी के 75 वर्ष। Delhi laga Lakshmi Nagar jagate Pakistan terrorist ekta ke giriftar kurishe koi kena jani paishe. Aro tai laga hath te alag saman khan logote AK-47 rifle aro ekta hand grenade paishe. Itu terrorist laga naam to Mohd Ashraf ase aro Pakistan laga Punjab pra ase. Police khan tai thakia laga address Ramesh Park, Lakshmi Nagar te talash jai ase koi kena jani paishe. आतंकवादियों के साथ मुकाबले में भारतीय सेना के पांच जवान शहीद हो गए, एक JCO। उसमें जो junior commissioned officer थे जसविंदर सिंह, वो पहले भी सेना मेडल से नवाजे गए थे, बहुत बहादुर सोल्जर थे वो। बड़े अफसोस की बात है कि इस तरह हमें गंवाने पड़े। ये एक स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन के ऊपर में ऑपरेशन लॉन्च किया गया था देहरा की गली, जो सुरनकोट के पास है, उस फॉरेस्ट एरिया में। वहाँ मिलिटेंट छिपे होने की उम्मीद थी और ये पेट्रोलिंग पार्टी थी, जिस पे उन्होंने घात लगा के हमला किया। अभी इलाके को घेर लिया गया है, एनकाउंटर चल रहा है और बहुत जल्दी कुछ मिलिटेंट वहाँ पे जो छिपे हुए हैं, उनको ख़त्म कर दिया जाएगा। भागने की उनकी कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि चारों तरफ से एरिया सील कर दिया गया है। हम इन शहीदों को सैल्यूट करते हैं, जिन्होंने देश की रक्षा के लिए अपनी जान न्यौछावर करी है। कल दिल्ली में लक्ष्मी में एक टेररिस्ट को पकड़ा गया। ये एक आतंकवादी था जो पाकिस्तान के पंजाब रहने वाला है और यहाँ पे आईडी से रह रहा था। उसके पास एक AK-47 और 62 कार्ट्रिज मिले हैं। ये बड़ी, यानी चिंता की बात है। Monday te tinta US based economist 2021 laga Nobel Prize economics te paishe. Taikhan laga kam pra economic science te notun rasta dikhai dishe. Mon di kena bisara aro anokha laga rasta dikhai dishe. Sources hisab David Card, University of California ke ata prizes to dishe. Aro Joshua Angrist, Massachusetts Institute of Technology, aro Guido Imbens, Stanford University, prize to bhag kurishe koi kena jani paishe. Dunia laga poila automated driverless train German rail operator Deutsche Bahn aro industrial group Siemens pra Monday te khulasa kurishe Hamburg City, Germany te. Deutsche Bahn pra CEO pra koishe, itu automatic driver nathaka train service to bishi aram hobo aro bhal hobo. CEO pra koishe, taikhan rail transport ke aro intelligent banabo. Itu automatic train to 30% pra bishi passengers khan ke bukhibole paribo. Itu logote automatic train pra bishi 30% energy bachabo paribo. Dear viewers, itu khobor khan loi kena News Now yate samapt kuri di ase. Hoile bi apni khan sai thakibi Nagaland TV.